Lagao, mosla, mosla, mosla pati. Ekbar serang nai jarga swnam yong. Norok cha cha bo. Jara chanai rok to borok to kaham khe sininai. Auto lagbo. Tabuk to masing kwchangma bo phaikha ba, aboni bagwi rwjai rok, kobong rok, nini tusok rok kwbangma no hatio kwlaio, burung burung khaiwi. Hello guys, good morning everyone. Welcome back to the ITS Explore Tiprasa YouTube channel. Nai tongnai viewers rokno haino hai kwtal video o lam sokphiro. Tini haino hai phai sokphaijak kha ang chini Longtrai Valley ni jotoni se hati kotor Masli Hati explore khainani bagwi. O jagao joto amchaini, kamini, elakani lukurok jotono nokhoro manwi khurui painani bagwi. Tabuk masing jora habrwk habrwk hatio belai kheno borok rok jomio, ri kutung chum kutung painani rokbo hatio nokhoro. So nai tongdi hingka hingke puilani simi paithak jora tinini vlog no nai norok chajaknai hinwi kha khaio. Bwskango kisa thangkha hingke no Masli Hati malainai. Finally, phai kasok paikha Masli Hati o, bwswkha gari jam nangjak norok nugwi no mankha na. Masli Hati ni salo hwnkha khe belai kheno gari rok jam nango o jaga o. Gari kotor bo wngsukno, tom tom bo wngsukno, bike bo wngsukno, malkhung kwbangma no phaio o jaga o, mal rok tubuwi. Aboni bagwi no belai kheno jam nango. Guys, obo hwnkha khe Highway National Road, thik obo bai nanglalai no, iko tola o hwnkha khe Masli Hati. Oro simi Masli Hati start wngo, yang twi nokhor sinai ang. Masing habrwk habrwk belai kheno borok jomio Masli Hati o, ri kutung chum kutung pailainani bagwi borok kwlaio. Bwswk borok bang naidi. Guys, nai naidi yang line, bwswk borok bang. Yang ni hwnkha khe mui kwthwng thai kwthwng phalmani. I kobo hwnkha khe vegetables market hai khe ba mui kwthwng bazar. Tola hwnkha khe babar musuk bazar. Iko naidi, yang side ni pura ri mamang. Guys, tabuk hwnkha khe thik over bridge ni tola o phai kasok paikha. O jaga bo naidi, iko bo bai khe asuk laijak footpath o. Ri mamang ri, ri mamang ri, iko naidi. Oron simi line khe romwi pura ri. Yang bo ri, oron bo ri, yang bo naidi pura ri. Phalnai se bangwi tong sio, customer hwnkhe kwrwi aswk. Guys, naigadi rwjai rok bo hai khe phelwi phalwi tongkha o jaga. Tabuk to masing kwchangma bo phaikha ba, aboni bagwi rwjai rok, kobong rok, nini tusok rok kwbangma no hatio kwlaio, burung burung khaiwi phelwi phalo pura. Khali o jaga simi ya, yang rogo bo nukha na norok, iko o jaga bo naidi. Kwchangmani bagwi jotono bo. Yang side hwnkha hwnkhe abo second hand, iko o jaga simi pura o area pura second hand. Second hand painani hwnkha hwnkhe o jaga phai mano. Barmes rok se taklai tam kwlaiya saimaya. Market rogo nubo nukya tabuk phaimani. Yang side nai naigana. O area o belai kheno junction nango hai je. Pura junction o jaga. Dugan mang dugan. Tamo hwnkha khe Masli Hatini bising dige twrwk twrwk habwi naigena. Tei borok jomino yang bwkhak bo. Phung aisuk ni simi phaina nango Masli Hati o hwnkha khe. Phung aisuk ni simi no o hati milio. 12ta 1ta rok hwnkha khe kisa borok kom wngwi thango ta, hai phano sari jora tongo. কি হইছে? মাল নাই। অসুস্থ? O jang naidi maisingni ri tongo, kwtal kwtal design sobaikha. Phunukla, kaisa kalok kainwi tongo. Kaisa kainwi phunukdi. Kalok bo tongo, chikon bo tongo, bara bo tongo, nai phaidi. Maisingni ri tongo, Dumasora bo manai. Chwla rok da bwrwi rok ni bo? Abo bwrwi rok ni. Dam rok khe? Dumasora bo manai, Mono bo manai. O ko Mono khai dui tala saka o, Grami Bank kwchamo, dui tala saka o manai. Abo rok khe? Chwlarokni? Abo khai chwlarokni. Quality bo hai? Abo back sticker tongo, kwtal design, bukhum basaya, chumui thudi, bukhum basa khai toiro phaidi, osubida kwrwi. Hai se na? Hino. Bukhum basa kwlang na, nagena kisa? Bukhum basa khai to rang phirot. Oh, kintu sera. Dumasra bo manai, mono bo manai, mono. Oboni khe rate, rate? Rate price labo 650. Oh. Kwbang saya. Oh. Discount rinai. Obo kwtal design da? Kwtal design no. Oh. Discount rinai. Ojang tongo bwrwi rokni. Oh. Bwrwi rokni. Joto kwtal collection na bo? Kwtal collection. Sema noni mal kwrwi na le? Kwcham kwrwi ani ro. Oh, acha, acha. Joto kwtal. Abo khai bwrwi rokni suit. Oh. Ri nai di. Chwla rokni bo tongo, chwrai rokni bo tongo. Guys, hingkha khe norok ta nugui no mankha na, ang ri dukano phai kasok paijak. Tabuk to maisingni hai khe bo winter ni collection kaham kaham tubui phaijak. Abo khai bwrwi rok. Iko, obo hingkha khe bwrwi rokni pho. 10-15 bosorni. Naigadi. Tabuk to emne hingkha khe winter season ni collection no besibak tuo. Ri kutung, chum kutung pailainai, abo haino. Hingkhe nini sweater rok, jacket rok, chwlani, bwrwini. Aro, aro phainai sapta teibo phainai. Oh. Phainai sapta teibo phainai. Tei phainai na? Alok phainai bwrwi rokni. Oh. Singni bagwi ri katal katal phainai 10 tarikho. Oh, haise na? Hingke nini oro phaikhe manai? Bank kasam twi talago Monu. Oh, Monu phaikhe mano? Monu phaikhe. Hingke masli hati bar ni khai ang sudu rinai phalo. Oh. Mane sudu rinai se, oh, mamang rinai se. Oh, haise na? Tak borok, yak takmani, Jamutui bar, Jomatia, omo khai Jomatia, oh, omo khai Jori ganang. Hingke nini main stay dukan hingke Monu? Monu. Oh. Hingke o jaga hingka hingke nang hati bar ni salo simi phaina bole Mongolbaro? Mongolbaro. Oh, acha, acha. Chwng khai branch kwrwi Monu bo phalo ar Masli bo. Oh. Hingke ingo hingka hingke Monu hati o hingka hingke anytime phaima malai na nung bai? Anytime sokal 10ta se phaidi ar ratro 8ta. Oh, malai nai? Malai nai. Monu Gramin Bank kwcham gana? Sarigo 10ta somoy, khurungo 8ta somoy. Dukan ni location se sai rwdi. Dukan khai je ri market, Monu bank kasam dui tala. Oh, Gramin Bank. Dui tala. Thik oboni tola bo? Tola bo tongo, saka bo tongo ani dukan. Noni to emne hingka dui tinta dukan tongna bla? Dui tinta tongo. Nini babu ni bo tongo, nini dada ni tongo, nini tongo, na? Kaijaknani, oh, pura set. Acha, acha, kaijak phuru, na? Kaijak phuru. Obo emne hingka hingke tam tatini na? Jamutui bar special. Tatini nung nale? Obo khai yak bai takmani se, omo khai tatini. Oh. Iko. Oh. Obo khai Jamutui special. Acha na? Oborok bwswk phal? Omo khai 3500. Oh. Ingkhai je subscriber khainai ni borok no khai discount rwnai ang. Oh, acha, acha. Hingke guys, tabuk norok khwnai no mankha na. Iko nok phaksa tabuk saka. Ani video jara nai tongnai hai khe ani subscriber rok. Norok ani video naiwi o jaga phaio hin saka hingka hingke no norok kisa discount no mannai hin sao. Hingke abo hai kheno norok special 10% discount mano. Oh, special 10% khe rwnai ani torof hoite, mane bini torof hoite bo rwnai. Hingke ani video nai phaio hinwi norok phaikha hingka hingke abar 10% discount manai pho. Hingke abo hai khe norok paiphai mano bini dukano, rignai, risa, joto no manthogo hai se. Yang twi nokhor sinai. Lama maya, lama maya, hatibarni salo hwnkhe. Wahan bazar dige habwi nangna tabuk le. Guys, tabuk hwnkha khe berma dukano phai hapaikha. Berma kisa paigrana hinwi. Aisuk kwrani simino hatio borok phaio, aboni bagwino dati dati kosori thana. Tabuk 12ta swtamya kho, borok kosore kosore se wngwi tongkha. Iko naidi, hangor tormani hangor. Size pura kotor kotor. Nukha. Norok cha chabo. Jara chanai rok to, borok to kaham khe sininai, jara chaya rok hwnkha khe obo tamo hin tongnai ta. Oboni mung wngkha hangor, hangor. Iko bo hwnkha khe kisa size chikon, obo hwnkha khe 600 taka kg, obo hwnkha khe 800 taka. Berma akran pura quality quality ni tongo hai se, iko obo hwnkha khe patla patla. Obo hwnkha khe ek chukhiya hino, ek chukhiya, mokol khaksa si phoboni. Iko obo hwnkha khe hangor. Iko bo hwnkha khe suri. Pura dogorang sok abo chikon chikon. Ang sai sengwi thangkha ta basijak last ni. Dam bo kom wngnai bo. Guys, tabuk samung rok paiwi Masli hatini nokhor chenwi twrwk twrwk. Tabuk sarik jorani 2:19 tamwi tongo. Masing jorani sal bara, dati dati no sal habo aboni bagwi aswk hati rogo borok tongya. Dati dati no sal bo habwi thango, hwnkhe borok bo kosorwi thango. Iko manwi khwnwi rok jotono gari boksawi twrwk twrwk lam rikha tabuk, je Masli hati o baniya khainani phainai rok. Iko borok naidi, berma rok gari o boksawi tabuk lam rwna kha. Iko borok hwnkha hwnkhe kombol rok phalnai rok, oborok bo. Achomsa phano waisa drum saka philjagwi mano, gari tola kwlai kha hwnkhe waisa ses life, jibon ses. Hwnkhe aboni bagwi no o jaga hwnkha hwnkhe belai kheno risky wngjago ang. Aswk risk nawi, aswk tara hura khe thangwi lab kwrwi, twrwk twrwk no thama chao. O jaga bo swkango waisa gari philjakjak. Mongolbar ni sal eba Tuesday ni salo se obo khe hati bar kotor khe achugo. Kubuni din rogo hwnkha khe, emne hwnkha khe tuki taka haino o jaga ni stay dugan rok hwnkha simi se khulugwi tongo. Tei onno jaga rokni jara baniya khainani phainai rok, paina phainai rok borok hwnkha khe phaiya. Mongolbar ni dino phaikha hwnkhe o jaga je kunu manwi no manthogo hai se. Wak, tok, pun, musuk, ri, chum, chajaknai, nwngjaknai, mui kwthwng, thai kwthwng joto manthogo hai se. Longtrai Valley ni joto ni sai hati kotor wngkha, o Masli hati no hinjago hai se. Phaiman jora bo o jaga belai kheno jam nangmani, tak thanan jora bo belai kheno jam nangjak tabuk. Ayang digini gari phaiwi, yang digini gari thangwi tongo, ayang digini gari phai tongo, pass rimaya wngwi tongkha. Gari kolok kolok khungni khungtam tongo o bwskango. Aboni bagwi no jam nango. Boron jani pipe rok tubui phaibaikha. Iko jaga hwnkha khe bag se khai tongsu. Ayang bwskango agai maya hinwi. O ma, o ma, o ma, auto nangnai, auto, auto. Auto, auto, kar ekta auto, lagya jabe ga to auto. Auto lagbo, auto. Iko bono jam phwnango, gari kolok bwlabo turning o. अरे आओ ना, हम बोल रहे हैं तो आओ। आ जाओ, आ जाओ। Guys, tabuk le jam kok kha, hai phano gari kolok lai maya kho. Himwi phaite phaite, ang je jagao park khai kwlangwi thangmani amsuk jora le sok paidrop wngkha. Ani gari gura kwrwi, khali yakung bai himnani se, amsuk khe kosto nango. Hai maya wngwi thango, gari jam nangkha hwnkhe joto digi block nangkha. Borok himjanai porjonto lama kwrwi. Guys, tabuk Masli hatini nokhorwi lamri tongkha nok digi. Guys, tabuk hwnkha khe phai bwthak paikha Monu bridge saka o. Cycle chalogwi phaimani belai kheno kwchang kha. Tabuk to maisini sal. Dati dati no sal rok bo habo, sal bo kwchango, aboni bagwi no cycle chalok khe teibo kwchango. Aboni bagwi no o jaga hwnkha sadung chak chak bwla. Kisa bwchaui aram nangwi thangkha hai se. Yang bwkhak suja pura thangkha hwnkhe nini Ambassa, Teliamura, Jirania, nini Agartala. I kono ni o bo hwnkha hwnkhe agini bridge kwcham. I kono di tola o arom laimani. Twi rok bo tukulai o jaga. Current jal wngkhana, current jal. Agini simi swngwi tonmani tabuk hwnkha hwnkhe a kwchak khna. Iko borok khoroksa thangwi o jaga jal soton sotonwi naharwi tongkha. Laliya bo miya lakha. Miya lakha, miya lakha. Nwng miya o khe tani bagwi toyong la, oni kori achuknai bos tokha bwle miya. Omani be manwi se obo laliya aro. Ta giro laya di tongo ang. Are nwng cancel khaikhe tang kha bwta. Mungsa wngya. Nini rank komwi khe se chago. Nini rank bari rok wngya bwle. O ma, gari saka se gari boksajak. Lular gari se. O ma, nai di. Bwswk kwlwi. Delivery boy ano tabuk call khaimani. Manwi receive khaiya da hinwi ta. Miya already phaiyo, o manwi no receive khaikha, hwnkha hwnkhe tini phai tongo hwnkhe ba. Nai naliya hinwi sakha ta. Tabuk hwnkha hwnkhe loss wngjagwi tongkha bo, rank kominai hinwi. Sob somoi sinijak borok no. Sanjit, Sanjit. Hingke tabuk hingka khe nono rank komi rinani bagwi ang cancel khaio hinwi sakha ta. Hingke OTP phaikha bo oro cancel OTP maya wngwi tongkha nogo thangwi risinai. Guys, tabuk hingka khe phaikha sokphaikha Hokotoisa hati o. Nogo thangwi khaijaknai, hati khaijaknai aboni bagwi. Tei nogo bo thangliya. Tabuk hati khaise ek loge direct nogo thangsinai. Ito. Muitu ekbo thana kha, tei doina nakha. Tabuk tamni hingka khe maising jora ba. Doina ni flavor nango jekunu muiyo, aboni bagwi doina hingka khe must be nango bisi. Doina da nang nangya saimanya ani khe nango doina. Jekunu muiyo khapijago ta ang. Guys, tabuk hingka khe bora dogano phaikha sokphaikha bora chanani bagwi. Tabuk maising jora bora kutung kutung chanani belai kheno thas. Abo to kisa tongmani abo hingka khe thanda wng thangkha, tikhlai balok thangkha ta. Ta karai ni je seri tongmani abo tikhlai hingka khe chasinai. Hingka khe kutung kutung chanani alada taste no tongo hai se. Singra hindi, dal bora hindi, jekunu manwi. Tabuk to maising hapkha ba. Twrwk twrwk tabuk thanda ni jora fast food mane no kutung chana nango. Oro tongo motor. Hingke toktwi bo tongo, iko bo tongo toktwi boil. Iko bo tongo dal bora. Iko jaga hingka hingke cha center hai se. Bini babani dogan obo hingka hingke. Chini Hokotoisa amchaini jotoni sai cha customer manai hingka hingke o bongno hai se. 1000 jon rok tongna customer sal phaikha hingke. Piyaj ramani cutting nai nai lengena phaidi hingke. Piyaj ramani cutting. Guys, dal bora fry ready wngkha tabule. Tikhlai sinai. Pura kwchak kwchak wng thangkha. Garma garam nokhorkha tabule dal bora. Guys, one gala party bai malai khai ko borok hwnkhe one gala party. Koyekdin swkang je one gala lai thangmani Nepal Tila o aphuru bokno mela o malaio. Borok le gas garu ya tamni bagwi thang hinwi ma swngkha bokno. Chwng se asol garu rok sikha. Garu kok do buji nwng? Bisi bujiya. Bujiya na? Nwng one gala lai hingke nwng garu gan rok bujiya na? Bujiya. Nuk khada. Nwng le budo buji garu kok? Bujio. Kisa kisa? Oh. Nwng thangjak da? Ang thangliya. Tangisa? Kwchango. Kwchango. One gala thangliya da nwng? Aha, ang liya bole obotwi khaiye. Kwchang mani bagwi thangmaliyo. Ri kutung rok kwrwi diba nini? Tongphano. Sorkar no bono ri kutung rok sangari ba hino nwng? Sorkar no. Mela naina bagwi. Delivery ready kha, uyang bwkhak. O jaga tai partition bo rwde bwla, amon bagwi oro nawi ayang no rwi mano. Tini hingka hingkai, wah, momo rok pura available hai se. Aichuk bwchawi, aichuk kwrani simi no swnam kha bo borok. Aboni bagwi mwswk khe nugo tini. Iko nai de. Obo motamoti full no. Daily daily bo oro dukano phaio ang. Waisa phano nukya mwswk kwbang khaiye momo rok. Tini hingka hingke tamo wngkha saimaliya. Iko, bini logini bobo tini hingka hingke susto, koyek din hingka hingke kisa osusto wngjak bo. Chamaya, nwngmaya, wngjak onek kisu problem obono nokno share khaimaya hai se kokhe. Obo share khaikhe bobo lachijaknai. Hai da. Yong. Koyek din le gap tong khna le bo. Bini abo rokno nwng share ta khaidi he deba. Na khainai kisa misa. Abo share khaikhe bo taisa gap phina chance. Bini kokno jokhon bo share khaijak hwnkhe bui khwna khe bo lachijaknai bo tei gap rwnai hinwi bini kokno share khailiya pho. Hingke kol hingka hingke chagwi nai tongo tagwi yang dukha. Momo da nama sano, chowmein da sano. Obai wansugwi tongo ang buji paikha. Boss, chowmein de. Eko. Chicken chowmein swnamwi pai tabuk hingka hingke. Chowmein. Egg chowmein swnamwi tongo. Obo customer ni booking nung nalai na? Booking ni ko. O ko customer. Ai line romjak. Tei se phai tongo. Chini Hokotoisa hatio bo tabuk hingka hingke aswk kotor restaurant rok khulukya hinphano chikon mikon hinphano chamung hingka hingke belai kheno kothok khe machao hai se. Iko ani Yong Songkor ni restaurant. Bini ni chamung waisa swk norok phaiwi chawi nai phaidi, visit khai nai phaidi. Norok sai mannai. Emne hingka hingke dugan ni view rok hingka hingke emne hingka hingke kunu eto bisi lighting taiting rwi sajokjakya bini dugan. Hai phano chamung hingka hingke belai kheno kothok ko. Oh. Oyang digi tongo khoroknwi. Borok hwnkha khe bini ni chicken chowmein nahalai sebrok lai tongo tabuk. Thoksuka, thoksuka. Thokka na? Phungni simi dui plate chakha. Yummy. Kubuni dukan rogo chawi je taste mano, hwnkhe o dukan ni taste khe bobo hai sakari. Oroni double taste, kubun jaga ni, kubun dukan ni. Kubui kubui khe de sanang. Ekbare kubui kubui no. Na nini dukan bai nangjak hini je nang lahai sakana. Hai saya, kubui no sao. Tabuk kok sanang se somok jere, om chanang se. Are lagao, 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 mosla, mosla, mosla pati. Ekbar serang nai jarge sinam ni yong. Na bai khen sinamwi chara nango. Hitke, hitke. Are lagao, lagao. Teisa, o jur khe lagai di. Hor rok sugri mangla yong. Guys, tabuk hwnkha khe nogo phai kasok paikha hatini, je mwkhwtwng thaikwthwng tuman no tabuk songnani bagwi jotono tiyar khaikha. Maising jorao hwnkha khe a bai mulai, tei doina pata rwkha hwnkhe bwswk se khapi, abono tiyar khaikha tabuk. Puila swkang rwi rwkha tabuk piyaj. Obo kisa gravy gravy wngwi thung, aboni yagulo hwnkha khe a bai tei mulai rwi rwnai.